Pini nelitum rong rup arlo pei atum osomar kachepathe apor ahut lapen amahang thekdet pen asa klembangpi atum kopipi arpusi kedo ma lapen kopi asaisi keklem nang ma pu aputhak chehut cheput ponji aphansi nelitum ladak kabor-i. Laso aputhak klardak pen kachiniji aphan pura inut asa klembangpi along an nelitum vang-iklo. Alangli ke Sangpi Sunita Ingtipi lapen alangli hem lake Chirikangnep Diphu lapen alangli non amat Diphu Urban alongsi sai deng-ikbom. Lasi non alangli pen nelitum chehut cheput alamthe le arju-iklonang. Nangliphan suri suri kardom nangpajir-iklo ni. Kardom. Tangte ni, ilitum aphrangsi chethan dam-ik sinang. Asa puke komat atum aphansi kipudam-iklo, than pachini-iktha. Asa puke nelitum aphan sorkar pen sitame nangpeklo, rong rup atok ano kelangdunji aphansi nelitum aphan lahai asa keklem avarsai ta nelitum aphan government pen nangpitanglo. Lasi rong atok ano alanglitum lahai okpran kepajokdunji ke nelitum henlo kethanbang atumlo. Lasi non neli nangthan-ikpo, la a-ok angse si atum aphan netum kosonsi langponji ma, lake nelitum rong damnang, rong rup atok ano damnang. Lasi alanglitum apen nelitum kachingki koson ma, alanglitum ta netum aphan nangthanpo, netum kopi pon niti dono dak, ne-ok ta meme, choche junje ne-ok, ining ta vang reret pupo, alangtum nangchethandunpo. Lapen nelitum ta dampo, pi apotlo, kecheng alamlo lake, kopi apotlo, dono dak titi pu lake nelitumsi thanpo alanglitum aphan. Lason pulote nelitum pregnancy a-case do, la netum nangtest-iklang. Dono dak pusitame avarsai do, lasi nelitum la adap aphrang abarso le chibinoi, netum nangtest-ikpo. Laso dampo, nelitum la patient atum pen chingki chethanpo, alanglitum pen chetestpo, lasi positive pulote netum alanglitum aphan thankangpo, lapen alanglitum ko-an achiklo pensi nangli kephomlo, laso atarik alanglitum pen netum chethanpo, nangtokpo, lasi la-an achiklo pusita nelitum nangtokpo. La test det aphi te netum lasi ko-an achiklo pensi nang atarik kedolo, mens kedolo, laso atarik pen nelitum nangtokpo, lasi alanglitum nangchethandunpo, o la-an achiklo avedet pupo, lasi netum testpo, positive pulote nelitum nangtokpo, alanglitum aphan pima kecheng pulote alanglitum aphan doctor adung kedamji aphan ta alanglitum thekthe, lasi nelitumsi kecheng pen sitame paklangpon nangkok. Lasi alanglitum nangdunpo, doctor along netum check up ta ponpo, lapen netum alanglitum aphan sitame biji kepi a-card anta netum bonaipipo. Lasi alanglitum aphan sitame kopima kenangji an netum tokpiponpo, lasi alanglitum sitame kechepathe cheng apor alanglitum ta chechinine, lasi nelitumsi doctor adung ponpo, alanglitum along check up ponpo, pipi a-blood test nangji ma alangtum doctor atum nanglangdunpo, lasi mo non chiklo jonni jonthom sita netum mo chiklo jonphli ahut lote ako biji kepi sitame chehangponpo. La biji pidet aphilo pulote ne chiklo jonphli pen lote alanglitum aphan nelitum iron, calcium ke alanglitum aphan pechobompo. Anke alanglitum blood pressure do pusitame nelitumsi than nangpo. Lahai pressure do pusita davai pacho nang pulote nelitumsi thandunpo. Ako alanglitum kenangsot ke netum la hemoglobin, la kenangsot blood group ta kenangsot, la hini aputhak alanglitum aphan nelitum thandun pame pame nangji. La-ansi alanglitum sitame ako puthot ako netum kevangji achiklo along sitame ako lason chehang dam-ikpo nelitum. healthy along setame nelitum chehang dam, mo achiklo ke la-an atarik pu nanglitum dak healthy along vang-inot. Ingprim ako nang-endunji aphan ako nelitum chehang dampo. Lasi alanglitum along nelitum kaike sitame chedam nangkok. Alanglitum dawai chopamemedet thek, iron, calcium, nelitum si achiklo jonvang ta alanglitum aphan check up pon nang, langdun nang, iron choma chochema, calcium choma chochema sitame la nelitum si kelangdun nangchot. Lapen lason thakthak si kecheng pen itum ho chiklo jun sirkep ra ebeng an sitame nelitum si langdun nangkok. Nelitum ladak LMP ADD chelangpo, pini ke la-an check up chepon nang pusitame nelitum chethanpo. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum emek eno jangje sitame aijo sitame nelitum chepon. Lapen lahai abang ke chipu thekthedet apotsi aijo anerlo chipu thekthe apot, anerlo lone aijo lone anerlo sitame cheponlo, aijo sitame nelitum cheponlo. Lapen alanglitum aphan kecheng pen itum ha kejut an amahang kethek an sitame chelangdun nangkok. Alanglitum chiklo jon sirkep ra ebeng lote osomar amahang ketheklo. Sitame amahang kethek sitame alanglitum ta amahang kepathek mi apai lang apotsi alanglitum sitame chinine, lasi nelitum si aijo sitame anerlo sitame alanglitum aphan chepon. Lapen haladak doctor kachingki kachethan sitame nelitum si damlongchot, patient atum an ke la-an hadak abang ke damlongle, lasi nelitum asahoi pen nelitum aphan nangpeklo. Lasi nelitum osomar amahang thek-et ajat-et ke nelitum hem chevangve. Lasi labangso sopi aphan sitame amahang patheklo. Labangso so chulang kepachu sitame alangtum thekthe. Lasi nelitum si chulang ta pachu tekangji. Api aphan sitame nelitum than kangji, lason le pachunon, lason le binon pu nelitum si chelang kangji, amahang thek-et pulote. Lasi nelitum alanglitum aphan kacherap kachito ke la-an chotlo, nelitum ahin pen ke asahoi pen ke. Choro-ikpiklo ni. Puthot tangte ilitum chethan damthu ik sinang. Pai atum osomar kachepathe ahut kopu-an kachere kenang dolo? Pai atum oso amahang thekplot te kecho kachere nang, alanglitum lang paso si alanglitum lang keso sitame jun nang. Labangso akeso la oso amahang thekdet te labangso kechung lutchok sitame he, oso sitame pneumonia longlok tahai. Lasi apai abang kecho kejun kechere nangsot ke lapu helo. Alanglitum apai abang lang keso si jun nangji, lapen alangli oso aphan sitame chelana pon pame nang. Labangso oso amahang thekplot le alanglitum lapu kali, chelana pame ra labangso oso apai chulang kepachu ta chiklo jon throk apai achulang pachu nang. Lasi chulang chiklo jon throk chudet pen aphi si alanglitum ajat sitame akangduk ahormu pi nang, dali, lapen alanglitum kisiri sitame alanglitum labangso oso aphan apok kangkrang aphan sitame alanglitum tun pi nang. Lasi ingther jom si alanglitum aphan pachu nang. Chiklo jon throk pulote hala api achulang abang ke ingkrang ik-elo. Lasi la kangkrang ahormu asap o an pangther ajat mane rong ke la-an hubidha ave sitame la an kangther le la him ason, sang pukoi si him ason le pangther pira la le phin ta chok, la mote apok kangkrang ahormu lo. Lasi alanglitum api aphan nelitum sonsi kethan kang. Lason chiklo jon throk pulote lang tame ajat ta piri api achulang chot chiklo jon throk anke pusi nelitum api aphan pare tekang. Lasi keso ajat kachingrai ke nanglitum kecho pen lang keso lasi jun nang pusi nelitum than kang. Lapen alanglitum than kang pare alam ke lapu helo, alanglitum sitame oso amahang thekplot te alanglitum kecho kejun lapen alanglitum chepangthirthe la sitame chepangthir nang, halabangso oso aphan barso barpi lahai ta alanglitum chelangdun pame nang pusi nelitum than kangkang lo. Lasi nelitum rong rup api apo aphan kethan kang ke lapu anchot lo. Choro lo ni, puthot ilitum chethan damthu ik sinang. Osomar pathekpo pu ahut pei atum amethang amatsi si kachelang ahem along an dam nang ma, matangte ASHA atumsi japon linlo? Labangso aputhak ke nelitum oso amahang kepathe ke nelitum si keso kachelang ahem nelitum si chepon. Ajo sitame anerlo sitame nelitum si cheponlo, alanglitum det avarsai sitame avedet sitame nelitum ali tame o-e, lasi netum je-e ape aphan sitame netum cherap chetupo chepon. Keso kachepon haladaksi nelitum keso kachelang ahem nelitum palepo. Lasonsi nelitum cherap chetudun. Tangte non malom la sorkar pen kipi la ambulance punon ba 108 ta ho, lahai avarsai ta long-ik ma ne? Avarsai kedo sar sitame ali hingno pupo vangvedet titi. Lasi nelitum auto sitame pon nangkokpo lapen je-e ape sitame nelitum chepon nangkokpo. La ali keme an ke nelitum vandenon ladak an pu alanglitum si nangpupo. Lasi ali keme an sitame nelitum hang, lasi ali keme an sitame nelitum je-e ape aphan sitame haladak an nelitum pon. Keso chelang avarsai along sitame hadak an ahem sitame nelitum chepon. Choro-iklo ne. Puthot osomar chepathe bom ahut jongsi pei abang ok ringnodet pulo tangte ASHA atum pen kopusonlo kerap mate kepajokdunpo ke? La a-ok angse se atum kesodet sitame do, alanglitum nangchethanpo la sonti nephu sodet, chunghurhurdet pupo alangtum nangchethanpo lapen nelitum ta kepameji aphan ke nelitum ta doctor atum pen chingkipo, sir, ne patient ke lason jo, maphu keso. To, non ako ke paracetamol pidenon. Ajo ingting tanglo apot penap vandenon pu ta nelitum aphan nangpu doctor atum ta. Lasi la aphu keso kepahamji aphan ke paracetamol plain le pinon pusi nangpu. Choro parpiklo ne. Puthot ilitum chethan damthu sinang. Oso amahang thekthetik ke oso chepathe apai aphan se kachelang ahem along an kepon ke ASHA atum asai adenglo lapu-iklo ma? Nelitum la pai atum aphan ke nelitum si check up ponnang. Netum achiklo jontin alanglitum aphan sitame ponnang. Alanglitum aphan keso kachelang ahem sitame nelitum si achiklo jonvang ta check up ta ponnang. Mane alanglitum pressure do tahai lapen avi komhek tahai, lapusi nelitum si achiklo jonvang ta nelitum chepon. La check up kepon alongsi avi asatlang lapen avi pressure, sugar punon do-an ta se kachelang ahem alongsi satlang en-ikpet nangpo lapulo ma? Matangte ASHA atum along amat ta avarsai do lapulo ma? Nelitum along ta do kedo, voiphit seta netum doctor along nangpupo haladaksi netum check up. Pressure do-o, mane oso amahang kethek pulote alanglitum asap-o dikdar chet, mane pressure do pupo la pressure pakom nanglang la-ansi osomar laso apai amahang patheklongji. Pressure pakom, davai pacho helang. Alanglitum aphan lasi nelitum daily check up nangpupo la sir atum doctor atum nangpuji. Lasi alanglitum nelitum langdun nangkok ke lalo pressure, hemoglobin komchet, lasi lahai alanglitum aphan nelitum pon nangkok. Choro-iklo ne. Oso amahang thekdet pen aphi ASHA atum kopipi asaisi keklem nanglo? Osomar atum amahang pathek pulote alanglitum biji kecheng pen ha kejut an, alanglitum amahang thekplot pulote alanglitum biji longpo, BCG, OPV, Hepa, alanglitum la hongni long-ikpo, kecheng penlo, anke la second abang ta lapusi alanglitum achiklo chiklo dambompo. Kecheng pen ha chiklo jon 10 an alanglitum biji pajut nang. La pajutdet aphi ta ako ningkan isi ra ebeng alanglitum la chiklo jon 9 pidet te alanglitum ako laso aphi ako ningkan isi ra ebeng dolang. Ningkan isi ra ebeng pidet te ako ningkan 5. Alanglitum lahai abiji kelongji abang ke nelitum si ladak rong sitame netum VSND ladak netum bibi, lasi nelitum rong rup alanglitum komat ma biji kelongji an ke nelitum chehanglo, lasi osomar atum api atum chevanpo, osomar atum pipi abiji longji ma an ke alanglitum long-et. Labangso biji kipi abang ke la Nanglitum asa klembangphi atum ta pi-iklo, lapu-iklo mane, matangte la se kachelang ahem along veksi nanglitum japon linsi pon-ik nangji lapu ma? Lapu kali, ladak avarsai do, alanglitum ANM ASHA logot do, alanglitum vaccine kopi pisi nangma nelitum list pipo, laso ateng alanglitum vanpo, lasi alanglitum kopi pima kelongji an ke alanglitum longpon-et. Nurse si ladak nangpipo, haladak pon te-ai nangne, se kechelang along pon te-ai nangne, ladak masi long-et. Labangso a-ingprim pidet aphi puthot aphong kepithu nangji aphan arni ke labangso arni si than pachinidun-ikphitpo lapulo ma? Matangte mo ASHA atumsi ahem dam pen than pachinidamthu-ikpo lapulo ma? Lasi netum la pini ason pi pulote ako mo chiklo ta la-an atarik, pini atarik vang-onde. Ako la ingprim pidet setame labangso oso aphu soji pupo, nelitum paracetamol alangsi pidun kraipo, la aphu solo pote la pinon pusi pudunpo. Lasi pi-et aphi adha ghonta alanglitum aphan parespo, dak pangnipo, menmen paponphit longle nelitum pasangsang. Lasi dawai la paracetamol seme netum ibong bong lodunpo. Oso amang thekme atum aphan birth certificate, Aadhaar alo, lahai ason ason kenangsot alo ASHA atumsi semar pipon-ikji lapu mane? Birth certificate alanglitum bonai ponnon pusi nangpupo he. Lapen alang nelitum abangke la Aadhaar hai kabonai abangke cherap chetodun, ICDS atumsi chevanpo. Bihek pen setame non laso kenangsot lahai a-documents abangke Aadhaar setame baideo atumsi vanvanlo, ICDS baideo atum nangcherap nangchetodunlo. Kelongsi ke-onglo bihek pen setame. Lapen non amahang thekme atum aphan ke ASHA atumsi klem piponpot. Tangte ne rong rup arlo ajahak asomar atum ke la kejui apor ta chelang-ikdetpo. Keso punoi ajat ta thangta chiputhekthepo. Ajahak atum ke chungkreng marjeng lapu ta dodo. Ba ajahak asomar atum ke apok tilor lapu atum ta dodo. Lasi lahai atum aphan ta ASHA atum lang-ikpo lapulo ma? Nelitum rong rup asomar aphan adon adon si dampo, lasi alanglitum mane osomar atum ke akedok kethu kecho pen danglok lapen kecho a-time ave, kejun ke time avepo, asomar atum chongkreng marjengpo, lasi nelitum arjuju pipolo laso oso ke pu. O pipot ne ti, osomar ta ekdom anta chevangve pusi alanglitum nangthakpo. Lasi nelitum setame hadak keso kechelang ahem pen nelitum lahai apilu adawai setame vanpo. Lasi nelitum arnisi camp patipo lasonsi hanghang osomar aphan. 0 pen ha 5 years an ha osomar aphan hangpo, lasi nelitum kepipi. Mane apai atum phere duk pupo, nangpacho-et-et le vannon de, pini ke pilu adawai piji pusi nelitum thanpo. Lasi non alom abangke ASHA atum setame atok ano dam apot. Lasi asap o sorkar aphan ta lahai abangke free si kepi apot nelitum ta cherap chetodunlong. Lasi osomar atum aphan than pare lapen kopipi a-vaccine long ma setame nelitum arju. Laso oso ningkan ko-an lo, ningkan pho, ningkan pho abiji pima pipe ma pusitame nelitum arju. Lasi nelitum school along along setame dam, nelitum la MR abiji kepidam nurse atum pen setame dam, lapen alanglitum kopima kelong nangji ason anke alanglitum longpet. Me-ikpiklo ne labangso alam ke nangli klardak pen pachini ponthek apot. Tangte ne mo pen nangli kipu ason thakthaksi la camp kebipon ke achiklo jonvang ta do lapu-iklo ma? Matangte komantu apor ahutsi kepadodo-iklo? Nelitum camp kebi ke chiklo jon along bataisi, lasi nelitum ASHA hoi netum rong atok ano lutpo, bang ko-an asomar si biji long ma la-an ke netum si note kori-etpo, lasi baideo aphan ako puthot alangliphan thanthupo, penap la-an asomar do, la-an, lason lason abiji long pu nelitum chethanpo, lasi alangli setame vang-ikpo. Vaccine hai alang kelong nangji an chevan-etpo. Lasi nelitum cherap cheto nangkok. Labangso a-vaccine kelongji aphan ke nelitum si rong rup lut nangji. Labang ke nurse atum aphansi parju paphrang-ikpo. Nanglitum camp biji lapu-ik ajat lo mane? Kalanglo. Nelitum si nurse aphan thanpo pini ke la-an lo jo. Laso osomar derma setame chiklo jonni sitame chiklo jonthom laso abiji kelongji atum anta do-etlo pu nelitum beneficiary ta tok-etlo jo. Penap ke camp pati nang pupo nelitum than than, lasi alanglitum ta vangpo, kopima kelong nangji ason anke alangli pi kang-etpo. Non malom la Lirmi akai ahut ake-ongdung ke la rong rup kedo arat atum arta kejum pen kache-en kachedo aphai jumpiklang. Latum aphan nanglitum ahin pen kopisi pinkhat dun-iklo ni? Lapusonpo ajahak atum ke ake-ongdung akenangsot alo pudam-ik sinang, birth certificate, Aadhaar punon, lapen ason ason alo kave atum ta dolang. Doctor atum lahai alo kehang along kepidun longle ta akatora do-ik mani, than pachini-iktha. Non malom arta kekom atum kache-en kachedo, alanglitum avarsai kelongdunde, arta komhek pupo alanglitum documents tame longle. Lahai ke ili epi epo sitame chepere nangji. Lahai documents keso ahem along pon pulote alanglitum ajat a-documents ta avedet titi. Nelitum ta sap-o ningduk ning-oi kedo. Sitame alanglitum aphan nelitum pare thupo. La ningkan 19 chok pulo tangte alanglitum aphan documents kepabonaipi pangcheng. Alanglitum adhek atum, animsopi atum abang ke documents ave, abat sitame avedet titi alanglitum do, abat pen chenglok si alanglitum documents tame longji. Lasi non alom atum aphan nelitum atok ano damsi, adon adon nelitum humri damsi arju damlo. Pi apotsi nanglitum lahai a-documents avedetlo ma pulote, alanglitum aphan thanlo, nelitum arta ta komchet lang pupo nangchethan dunji. Alanglitum aphan nelitum than pare nangkoklo. Atok ano atum aphan, arat atum aphan sitame nelitum than nangkoklo. Lasi nanglitum sitame arta kejum pen nanglitum che-en chedori, lapen pinso sitame ningkan 21 choknei, arloso osomar atum aphan sitame ningkan 18, ajonghe ave sitame ningkan 18 ra 19 ta do nangji, lapusonsi nelitum thankang. Lasi nanglitum ajat a-documents ta kechobonaiji avarsai avedetlo pusi nelitum thankangkanglo. Lasi nanglitum document cheklemtha, lasi la-ansi ajat sitame avarsai sitame nanglitum longji pusi nelitum rong rup sitame thankang. Lapen amahang thekme apai atum sitame lason thakthaklo. Amahang ke pathek plotpo, ajat a-documents ta ave sitame long-olo, nelitum passbook ta ave, lapen Aadhaar, voter ID lahai ta ave, lasi nelitum aphan doctor atum sitame tha nangthan parelo, latum aphan ajat abidi pen sitame klempinot pusi nelitum aphan thanpo. Documents ave, nelitum ta asap-o chiningduk kedo ra rong arat atum aphan. Bisi ke ilitum rong rup si lason ke-ong. Lasi non abang ke asap nelitum lahai pen chenglok amatsi nelitum rong rup than apotsi osomar abang ke asap-o kachere ajat kedo. Lasi non nelitum ta chetheklongbomlo. Ma ladet kali, che-en chedodet kali, alanglitum along sitame nelitum kedam nangji asai do-o. Alanglitum osomar aphu sodet, ningkan 5 arta lahai sitame do, lapen ako non amahang kethekme asomar atum sitame langdun nangkok. Lasi nelitum ta lahai atum pen chethan chepare longbom alanglitum pen. Lasi non kevangji alang anke nanglitum documents hai chebonai thainot pusi nelitum pu. Osomar amahang thekme ahut ke nelitum asap-o keso kechelang hem avarsai ke lahai a-documents si nanghang pusi nelitum ta thanlo. Haladak nurse atum nelitum chethan cheparepo, lasi lahai a-documents van ma vanve pulote, o avelang baideo, longlelang pusi nelitum ta thandundunlo. Alanglitum pen sitame asap-o katora kedo, ili asap-o kadure hahai ta dole he. Lason abang ta dolo. Lasi alanglitum aphan ko-an ma nelitum ta bidi do-an ke chethankang, sore do-an ke nelitum chethankang alanglitum aphan sitame. Non nanglitum rong rup asa atum nanglutsi, nanglitum adon adon nanghumrisi, alanglitum sitame chihoklo, non asa kedo pensi nelitum lahai kachere thek, lahai a-documents sitame kelong pusi alanglitum chipu, lapen alanglitum hem osomar amahang pathekri puta nelitum thanpo, lasi hem amahang kethek ke nangtum birth certificate ajat ta kabonai asap-o kaduri do pusi nelitum thankang. Ajat non itum keso ahem along ke ne cheponvek nangji. Ajo non pherlo non netum aphan nangbirta non ASHA atum aphan pusi nelitum ta than pari tekang. Lasi alanglitum tangka poisa ta kaduri ta do, non alom ke asap-o choro re un-e, arleng kethe atum aphan, CM atum aphan ta, alanglitum sitame la keso kechelang avarsai aphan ke Ayushman Bharat sitame pilo, abangphutin ma sitame pilo, la sang a-card kedo atum aphan anke alanglitum pirep. Lasi sorkar atum aphan ta choro re un-e, choro nangji, la abangphutin sitame la keso avarsai aphan ke kepi apot ne sorkar ahin aphan sitame chorolo. Choro parpiklo ni nangli lapu-an asai ke-ong pen pusitame apor nangchepidun pen lapuson alamthe nangkethandun thek apot, nangli keklem kedam asai along an sitame barithe arnam le ahirjume la-an sose nangpapidun-iklonang. Pini chehut cheput alamthe ke lapu-ansi ingtonkoklo. Kardom.